aastast saab riikliku immuniseerimiskava raames vaktsineerida tasuta 12-14-aastaseid tütarlapsi HPV ehk inimese papilloomviiruse vastu. HPV on inimeselt inimesele leviv viirushaigus, mis võib põhjustada emakakaelavähki, teisi vähiliike ning genitaaltüükaid. Papilloomviirus levib kergesti inimeselt inimesele nahk-naha kontaktil, limaskestade kokkupuutel ja seksuaalsel teel. Elu jooksul nakatub umbes 80% inimestest vähemalt ühe HPV-tüvega. Viirus võib pärast nakatumist püsida organismis pikka aega ilma haigustunnusteta. Teatud juhtudel, kui immuunsüsteem viiruse hävitamisega aga toime ei tule, võib sellest areneda vähk. Igal aastal sureb Eestis emakakaelavähki umbes 80 inimest. Emakakaelavähi levimus ja suremus Eestis on Euroopa üks kõrgemaid. Nüüd on meil võimalik HPV-vastase vaktsineerimisega seda rasket haigust ennetada. Alates 2006. aastast, mil HPV-vaktsiin kasutusele tuli, on maailmas vaktsineeritud üle 100 miljoni inimese ning manustatud enam kui 270 miljonit vaktsiinidoosi. Ulatuslikud rahvusvahelised uuringud kinnitavad HPV-vastase vaktsineerimise ohutust, efektiivsust ja pikaajalist kaitset. Eestis toimub tütarlaste vaktsineerimine üldjuhul koolis. Lapsevanemate erisoovil võib seda teha ka perearsti või pereõe juures. Vaktsineerimine toimub lapsevanema nõusolekul. Vaktsineerides tütarlapsi, kaitseme nende tulevikku ja hoiame nende tervist.